מצד ויקרא, עלייה ראשונה, first עלייה. ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו ואל מועד לאמור נדבר אל בני ישראל ואמרת עליהם אדם כי יחריבכם קורבן אדוני מן הבהמה מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם אם עולה קורבן ומן הבקר זכר תמים יקריבנו אל פתח אוהל מועד יקריב אותו לרצונו לפני אדוני ושמח ידו על ראש העולה ונרצה לו לכפר עליו ושחט את בן הבקר לפני אדוני והקריבו בני ארון הכהנים את הדם וזרקו את הדם על המזבח סביב אשר פתח אוהל מועד והפשיעי את העולה וניתח אותה לנתחיה ונתנו בני ארון הכהן אש על המזבח וערכו עצים על האש, וערכו בני ארון הכהנים את הנתחים את הראש ואת הפדר על העצים אשר על האש אשר על המזבח וקרבו אוכרע ונחז במים וקטיר הכהן את הכל המזבח העולה אישר איך ניחוח לאדוני ואם מן הצון קורבנו מן הכסבים ומן העזים לעולה זכר תמים יקריבנו ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני אדוני וזרקו בני אהרון הכהנים את דמו על המזבח סביב וניתח אותו נדחב את ראשו ואת פדרו ועלך הכהן אותם על העצים אשר על האש אשר על המזבח והקרבה כרעי מלחץ במים והקריבה כהן את הכל וקצין המזבח העולה הוא אישר איך ניחוח לאדוני עליית שני ואם מן העוף עולה קורבנו לאדוני ויקריב מן התורים או מן בני היונה את קורבנו ויקריבו הכהן על המזבח ומלאך את ראשו ויקריב למזבחה ונמצא דמו על קיר המזבח והסיר את מולתו בנוצתה והשליך אותה אצל המזבח אל מקום הדשן ושיזע אותו בכנפיו לא יבדיל והגדיר אותו הכהן המזבח על העצים אשר על האש עולה הוא אישה ריח ניחוח לאדוני ונפש כי תקריב קורבן מנחה לאדוני סעורת יהיה קורבנו ויזק עליה השמן ונתן עליה לבונה והביאה אל בני אהרון הכהנים וקמץ משם ולקומצו מסולדה ומשם נהעל כל לבונתה והכתיר הכהן את הזכרתה המזבח האישה ריח ניחוח לאדוני והנותר מן המנחה לארון לבניו קודש קדשים אישי אדוני וכי תקריב קורבן מנחה מאפי תנור סולת חלות מצות בלולות בשמן ורקיקי מצות משוחים בשמן ואם מנחה על המחבת קורבניך סולת בלולה בשמן מצת יהיה פתות או תהפיתים ויצחת עליה שמן מנחה היא עליית שלישי third עלייה ואם מנחת מרחשת קורבניך סולת בשמן תעשה בבית את המנחה אשר יעשה מאלה לאדוני ויקריבה אל הכהן והגישה אל המזבח וירים הכהן מן המנחה את הזכרתה והקריר המזבח אישר הניחוח לאדוני והנותרת מן המנחה לארון ולבניו קודש קדשים אישר אדוני כל המנחה אשר תקריבו לאדוני לא תעשה חמץ ככל זעור וכל דבש לא תקטירו ממנו אישר לאדוני קורבן ראשית תקריבו אותם לאדוני ואל המזבח לא יעלו לריח ניחוח וכל קורבן מנחתך במלח תמלח ולא תשבית מלח ברית אלוהיך מעל מנחתך על כל קורבנך תקריב מלח ואם תקריב מנחת ביקורים לאדוני אביב קלוי באש גרס כרמל תקריב את מנחת ביקוריך ונתת עליה השמן ושמת עליה לבונה מנחה היא והכתיר הכהן את הזכרתה מגרסה ומשמנה על כל לבונתה אישה לאדוני עליית רביעי, fourth עלייה,
ואם זבח של עמים קורבנו, אם מן הבקר הוא מקריב, אם זכר, אם נקבה, תמים יקריבנו לפני אדוני, ושמח ידו על ראש קורבנו, ושחטו פתח אוהל מועד, וזרקו בני אהרון הכהנים את הדם על המזבח סביב, והקריב מזבח של עמים אישר אדוני את החלב המכסה את הקרב ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן אשר על הכסנים, ואת היותרת על הכבד על הכליות יסירנה, והקטירו אותו בני אהרון המזבחה על העולה אשר על העצים אשר על האש אישה ריח ניחוח לאדוני, ואם מן הצאן קורבנו לזבח של עמים לאדוני, זכר ונקבה תמים יקריבנו, אם כסף הוא מקריב את קורבנו והקריב אותו לפני אדוני, ושמח את ידו על ראש קורבנו ושחט אותו לפני אוהל מועד, וזרקוהו בני אהרון את דמו על המזבח סביב, והקריב מזבח של עמים אישר אדוני חלבוה להתמימה לעומת העצי יסירנה, ואת החלב המחסה את הקרב ואת כל החלב אשר על הקרב ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן אשר על הכסלים ואת היותרת על הכבד על הכליות יסירנה, והקטירו הכהן המזבחה לחם אישר אדוני ועם העז קורבנו והקריבו לפני אדוני, ושמח את ידו על ראשו ושחט אותו לפני אוהל מועד, וזרקו בני אהרון את דמו על המזבח סביב, והקריב ממנו קורבנו אישר אדוני את החלב המכסה את הקרב ואת כל החלב אשר על הקרב ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן אשר על הכסרים ואת היותרת על הכבד על הכליות יסירנה, והקטירם הכהן המזבחה לחם אישר לרח ניחוח כל חלב לאדוני, חוקת עולם לדורותיכם וכל מושבותיכם כל חלב וכל דם לא תאכלו. עליית חמישי, פיפת עלייה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור נפש, כי תחטא בשגגה מכל מצוות אדוני אשר לא תעשינה ועשה מאחריה, אם הכהן המשיח יחטא להשמת העם ויקריב על חטאתו אשר חטא פר בן בקר תמים לאדוני לחטאת, והביא את הפר אל פתח אוהל מועד לפני אדוני, ושמח את ידו על ראש הפר ושחט את הפר לפני אדוני, ולקח הכהן המשיח מדם הפר והביא אותו אל אוהל מועד, וטבן לכהן את אצבעו בדם והיזה מן הדם שבע פעמים לפני אדוני את פני פרוכת הקודש, ונתן הכהן מן הדם הקרנות מזבח כתורת הסמים לפני אדוני אשר בו אל מועד, ואת כל דם הפר ישפוך אל יסוד מזבח העולה אשר פתח או אל מועד, ואת כל חלב פר החטאת ירים ממנו את החלב המכסה על הקרב ואת כל החלב אשר על הקרב ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן אשר על הכסלים ואת היותרת על הכבד על הכליות יסירנה, כאשר יורם המשור זבח של עמים והקטירם הכהן על מזבח העולה, ואת עור הפר ואת כל בשרו על ראשו ועל קרעיו וקרבו ופרשו, והוציא את כל הפר אל מחוץ למחנה אל מקום טהור אל שפך הדשן, ושרף אותו על העצים ואש השפך הדשן יישרף, אם כל עדת ישראל ישגו ונעלם דבר מעיני הקהל, ועשו אחד מכל מצוות אדוני אשר לא תעשינה, והשם הוא ונודעה חטאת אשר חטאו עליה, והקריבו הקהל פר בן בקר לחטאת, והביאו אותו לפני אוהל מועד, וסמכו זקני העדה את ידיהם על ראש הפר לפני אדוני, ושחט את הפר לפני אדוני, והביא הכהן המשיח מדם הפר אל אוהל מועד, וטבל לכהן אצבעו מן הדם והיזה שבע פעמים לפני אדוני את פני הפרוכת, ומן הדם ייתן על קרונות המזבח אשר לפני אדוני אשר באוהל מועד, ואת כל הדם ישפוך אל יסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד, ואת כל חלבו ירד ממנו והכתיר המזבחה, ועשה לפר כאשר עשה לפרחתת כן יעשה לו,
וכיפר עליהם הכהן ונסלח להם והוציא את הפל אל מחוץ למחנה ושרף אותו כאשר שרף את הפל הראשון חטאת הקהל הוא אשר נשיא חטא ועשה אחד מכל מצוות אדוני אלוהיו אשר לא תעשנה בשגגה והשם אוהדם אליו חטאתו אשר חטא בה והביא את קורבנו שעיר עזים זכר תמים ושמח ידו על ראש השעיר ושחט אותו במקום אשר השחט את העולה לפני אדוני חטאת הוא ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן על קרנות מזבח העולה ואת דמו ישבוך אל יסוד מזבח העולה ואת כל חלבו יקדיר המזבח כחלב זבח של עמים וכיפר עליו הכהן מחטאתו ונסלח לו עליית שישי סקסט עלייה ואם נפש אחת החטא בשגגה מעמר אצבע עשותה אחת ממצוות אדוני אשר לא תעשנה והשם עוד עליו חטאתו אשר חטא והביא קורבנו שעירת עזים תמים הנקב על חטאתו אשר חטא ושמח את ידו על ראש החטאת ושחט את החטאת במקום העולה ולקח הכהן מדמה באצבעו ונתן על קרנו מזבח העולה ואת כל דמה ישפוך אל יסוד המזבח ואת כל חלבה יסיר כאשר הוא שר חלב מעל זבח השלמים והקטיר הכהן המזבח על ירח ניחוח לאדוני וכיפר עליו הכהן ונסלח לו ועם כבש יביא קורבנו לחטאת נקבת ימימה יביאנה ושמח את ידו על ראש החטאת ושחט אותה לחטאת במקום אשר ישחט את העולה ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן על קרנו מזבח העולה ואת כל דמה ישפוך אל יסוד המזבח ואת כל חלבה יסיר כאשר הוא שר חלב הכסף מזבח השלמים והקטיר הכהן אותם המזבח העל אישי אדוני וכיפר עליו הכהן על חטאתו אשר חטא ונסלח לו ונפש כי תחטא ושמע הכל עליו והוא עד או ראה או ידע אם לא יגיד ונשא עוונו או נפש אשר תיגע בכל דבר טמא או בנבלת חיה טמאה או בנבלת בהמה טמאה או בנבלת שרץ טמא ונעלם ממנו והוא טמא והשם אוכי גם בתאומת אדם לכל תאומתו אשר יתמבא ונעלם ממנו והוא ידע והשם הוא נפש כי תשבע לבטא בשפתיים להרע ולטיב לכל אשר יבטא אדם בשבועה ונעלם ממנו והוא ידע והשם לאחד מאלה והיה כי ישם לאחד מאלה והתוודע אשר חטא עליה והביא את אשמו לאדוני על חטאתו אשר חטא נקבה מן הצאן כסבה עושה עירת עזים לחטאת וכיפר עליו הכהן מחטאתו ואם לא תגיע ידו דסה והביא את אשמו אשר חטא שתי תורים או שני בני יונה לאדוני אחד לחטאת ואחד לעולה והביא אותם אל הכהן ויקריב את אשר לחטאת ראשונה ומלך את ראשו ממול עורפו ולא יבדיל ויזה מדם החטאת על קיר המזבח ונשאר בדם ימצא אל יסוד המזבח חטאת הוא ואת השני יעשה עולה כמשפט וכיפר עליו הכהן וחטאתו אשר חטא ונסלח לו עליית שביעי משלים, seventh and last עלייה. ואם לא תשיג ידו לשתי תורים או לשני בני יונה, והביא את קורבנו אשר חטא עשירית היפה, סולת לחטאת לא ישים עליה שמן, ולא ייתן עליה למונה כי חטאתי והביאה אל הכהן וחמץ הכהן
ממנה מלוא קומצו את הזכרתה וכתיר המזבח העלי שאדוני חטאתי וכיפר עליו הכהן על חטאתו של חטאם אחד מאלה ונסלח לו והייתה לכהן כמנחה ולבן אדוני משה למור נפש כי תמעול מעל וחטאה בשגגה מקודשי אדוני והביא את השמון אדוני איל תמים מן הצון בערכך כסף שקלים בשקל הקודש להשם ואת אשר חטא מן הקודש ישלם את חמישיתו יוסף עליו ונתן אותו לכהן והכהן יכפר עליו ואל השם ונסלח לו ואם נפש כתחתה ועשתה אחד מכל מצוות אדוני אשר לא תעשנה ולא ידע והשם ונשא עוונו והביא איל תמים מן הצון בערכך להשם ולכהן וכיפר עליו הכהן על שגגתו אשר שגג והוא לא ידע ונסלח לו אשם הוא אשם אשם לאדוני וידבר אדוני אל משה לאמור נפש כי תחטא ומעלה מעל בא אדוני וכיחש בעמיתו בפיקדון או בצומת ידו ורזל או עשקר עמיתו או מצא אבדה וכיחש בה ונשבע שקר על אחת מכל אשר יעשה האדם לחטוב ההנה והיה כי חטא והשם והשיב את הגזלה אשר גזל או את העושק אשר עושק או את הפיקדון אשר הופקד איתו או את האבדה אשר מצא או מכל אשר ישבע עליו לשקל ושילם אותו בראשו וחמישיתה ויוסף עליו לאשר מולו ייתננו במשמתו ואת השמו יביא לאדוני איל תמים מן הצון בערכך לאשם אל הכהן וכיפר עליו הכהן לפני אדוני ונסלח לו על אחד מכל אשר יעשה לאשמבה פרשת צו עלייה הראשונה first עלייה וידבר אדוני אל משה לאמור צו את אהרון ואת בניו לאמור זאת התורת העולה היא העולה על מוקד על המזבח כל הלילה עד הבוקר ויש המזבח תוקד בו ולבש הכהן מדובד ומכנה סבד ילבש על בשרו והרים את הדשן אשר תאכל לאש את העולה על המזבח ושמו אצל המזבח ופשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה אל מקום טהור והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה ופעל עליה הכהן העצים בבוקר וערך עליה עולה וקטין עליה חלמיה של עמים אש תמיד תוכל על המזבח לא תכבה וזאת תורת המנחה הקרב אותה בני אהרון לפני אדוני אל פני המזבח והרים ממנו בקומצו מסולת המנחה ומשמנה ואת כל הלבונה שעל המנחה וקטיר המזבח הרי המנחה וחזקרתה לאדוני ונותרת ממנה יאכלו אהרון ובניו מצות תאכל במקום קדוש בחצר אל מועד יאכלו לא תאפה חמץ חלקם נתתי אותם מישי קודש קדשים יקחת אדבך שם כל זכר בבני אהרון יוכלנה חוק עולם לדורותיכם מישי אדוני כל אשר יגע בהם יקדש עליית שני סקד עלייה וידבר אדוני אל משה למור זה קורבן אהרון ובניו אשר יקריבו לאדוני ביומים משך אותו עשירית היפה סולת מנחה תמיד מחציתה בבוקר ומחציתה בערב על מחבל בשמן תעשה מורבכת ואין נטוף הנה מנחה פיתים תקריב ריח ניחוח לאדוני והכהן המשיח תחתה מבניו יעשה אותה חוק עולם לאדוני כליל תוקטר וכל מנחת כהן כליל תהיה לו תאכן וידבר אדוני משה למור דבר אל אהרון ואל בניו למור זאת תורת החטאת במקום אשר
תשחט העולה, תשחט החטא לפני אדוני קודש קדשים, היא הכהן המחטא אותה, יאכלנה במקום קדוש, תאכל בחצר, אוהל מועד כל, אשר יגע בבשרה, יקדש, ואשר ייזה מדמה על הבגל, אשר ייזה עליה, תכבס במקום קדוש, וכלי חרס, אשר תבושל בו, יישבר, ואם בכלי נחושת, בושלה, ומולק ושותף במים, כל זכר בכהנים יאכל אותה קודש קדשים היא וכל חטאת אשר יובא מדמה אל אוהל מועד לחבל בקודש ותאכל באש תשרף וזאת תורת השם קודש קדשים הוא במקום אשר ישחטו את העולה ישחטו את השם ואת דמו יזרוק על המזבח סביב את כל חיל בו יקריב ממנו את העלייה ואת החרב המכסה את הקרב ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עלינה אשר על הכסנים ואת היותר את העלקה ואת על הכליות יסירנה והקטיר אותם הכהן המזבח האיש של אדוני אשם הוא כל זכר בכהנים יוכלנו במקום קדוש יאכל קודש קדשים הוא כחתת כאשם תורה אחת להם הכהן אשר יחפל בו לא יהיה והכהן המקריב את עולת איש עור העולה אשר יקריב לכהן לא יהיה וכל מלחה אשר תיאפה בתנו לכל נעשה במרחשת ועל מחבת לכהן המקריב אותה לא תהיה וכל מלחה אפילו לה בשמן וחרבה לכל בני אהרון תהיה איש כאחיו עליית שלישי third עלייה וזאת תורת זבח השלמים אשר יקריב לאדוני אם על התודה יקריבנו ויקריב על זבח התודה חלות מצות ברולות בשמן ורחיקי מצות משוחים בשמן וסולת מורבכת חלות ברולות בשמן על חלות לחם חמץ יקריב קורבנו על זבח תודה שלמה ויקריב ממנו אחד מכל קורבן תרומה לאדוני לכהן הזורק את דם השלמים לא יהיה ופסר זבח תודה שלמה ביום קורבנו יאכל לא יניח ממנו על בוקר ומנדר או נדבה זבח קורבנו ביום מקריבו את זבחו יאכל וממחרת ונותר ממנו יאכל והנותר מבשר הזבח ביום השלישי באש ישרף ואם יאכל יאכל מבשר זבח שלמה ביום השלישי לא ירצה המקריב אותו לא יחשב לו פיגול יהיה והנפש האוכלת ממנו עוונה התיסה והבשר אשר יגע בכל דמי לא יאכל באש יישרף והבשר כל טהור יאכל בשר והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים אשר לאדוני בתומתו עליו ונכרתה הנפש האם מעמיה ונפש כי תיגע בכל תמה בתומת אדמו ואם הם התמאה או בכל שקץ תמה ואכל מבשר הזבח השלמים אשר אדוני ונכלתה הנפש ההיא מעמיה וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל לאמור כל חלב שור וחסב ובעז לא תאכלו וחלב נבלה וחלב טרפה יעשה לכל מלאכה ואכול לא תאכלו כי כל אוכל חלב מן הבהמה אשר יקריב ממנה אישל אדוני ונכרתה הנפש האוכלת מעמיה וכל דם לא תאכלו בכל מושבותיכם לעוף ולבהמה כל נפש אשר תאכל כל דם ונכרתה הנפש ההיא מעמיה וידבר אדוני אל משה לאמור דבר לבני ישראל אמור המקריב את זבח של עמיו לאדוני יביא את קורבנו לאדוני מזבח של עמיו ידע ותביאנה את אישי אדוני את החלב עליך זה יביאנו את החזה להניף אותו תנופה לפני אדוני והקטיר הכהן את החלב המזבחה והיה עם חזה לארון ולבניו ואת שוק הימין תיתנו תרומה לכהן מזבחי שלמכם המקריב את דם השלמים ואת החלב בני ארון לא תהיה שוק הימין למנה כי את חזה התנופה ואת שוק התרומה לקחתי מאת בני ישראל מזבחי שלמם ואתן אותם לארון הכהן ולבניו לחוק עולם מאת בני ישראל זאת משחת ארון ומשחת בניו מאישי אדוני ביום יקריב אותם לכהן לאדוני אשר ציווה אדוני לתת להם ביום משחו אותם מאת בני ישראל חוקת עולם לדורותם זאת התורה
לעולה למלחה ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השלמים אשר ציווה אדוני את משה בהר סיני ביום צוותו את בני ישראל להקריב את קורבנם לאדוני במדבר סיני. עליית רביעי, פורת עלייה. וידבר אדוני אל משה לאמור, קח את אהרון ואת בניו איתו ואת הבגדים ואת שמן המשחה ואת פרחתת ואת שני האלים ואת סל המצות ואת כל העדה כאל אל פתח ואל מועד. ויעש משה כאשר ציווה אדוני אותו ותקהל העדה אל פתח ואל מועד. ויאמר משה אל העדה, זה הדבר אשר ציווה אדוני לעשות. ויקרא משה את אהרון ואת בניו וילחץ אותם במים ויתן עליו את הכותונת ויחגור אותו באבנת וילבש אותו את המעיל ויתן עליו את האפוד ויחגור אותו בחשב האפוד ויפול לו בו וישם עליו את החושן ויתן אל החושן את האורים ואת התומים ויישם את המצנבת על ראשו ויישם על המצנבת אל מול פניו את ציץ הזהב נזר הקודש כאשר ציווה אדוני אל משה ויקח משה את שמן המשחה וימשח את המשכן ואת כל אשר בו ויקדש אותם ויז ממנו על המזבח שבע פעמים וימשח את המזבח ואת כל כליו ואת הכיור ואת כנו לקדשם ויצוק משמן המשחה על ראש אהרון וימשח אותו לקדשו ויקרב משה אל בני אהרון וילבישם כותונות ויחגור אותם אבנת ויחבוש להם מגבעות כאשר ציווה אדוני את משה. עליית חמישי, פיפת עלייה. ויגש את פרחתת ויסמוך אהרון ובניו את ידיהם על ראש פרחתת וישחט ויקע משה את הדם וייתן על קרנות המזבח סביב באצבעו ויחלל המזבח ואת הדם יצא כאל יסוד המזבח ויקדשהו ולכפר עליו ויקח את כל החיל לבשר על הקרב ואת יותרת הכבד ושתי הכליות ואת חרבין ויקטר משה המזבח ואת הפר ואת עורו ואת בשרו ואת פרשו שרף באש מחוץ למחנה כאשר ציווה אדוני את משה ויקרב את אל העולה וישמחו אהרון ובניו את ידיהם על ראש האיל וישחט ויזרוק משה את הדם על המזבח סביב ואת העין תחרין תחב ויקטר משה את הראש ואת הנתחים ואת הפדר ואת הקרב ואת הקרעיים רוחץ במים ויקטר משה את כל העין למזבח עולהו נרח ניחוח חישהו לאדוני כאשר ציווה אדוני את משה. עליית שישי, סיקסט עלייה. ויקרב את האל השני אל המילואים וישמחו אהרון ובניו את ידיהם על ראש האיל וישחט ויגע משה מדמו ויתן על תנוחו זן אהרון הימנית ועל בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית ויקרב את בני אהרון ויתן משה מן הדם על תנוחו זן הימנית ועל בוהן ידם הימנית ועל בוהן רגלם הימנית ויזרוק משה את הדם על המזבח סביב ויקח את החלב ואת העלייה ואת כל החלב אשר על הקרב ואת שוטלת הכבד ואת שוטלת הכליות ואת חרבן ואת שוק הימין ומסל המצות אשר לפני אדוני לקח חלת מצה אחת וחלת לחם שמן אחת ורקיק אחד ויסם על החלבים ועל שוק הימין ויתן את הכל על כפי אהרון ועל כפי בניו וינף אותם ותנופה לפני אדוני ויקח משה אותם מעל כפיהם ויקטר המזבחה על העולה מילואים הם לרחוח אישהו לאדוני ויקח משה את החזה וינפה ותנופה לפני אדוני מאל המילואים למשה היה למנה כאשר ציווה אדוני את משה. עליית שביעי. ויקח משה משמן המשחה ומן הדם אשר על המזבח ויעש על אהרון על בגדיו ועל בניו ועל בגדי בניו איתו
ויקדש את אהרון ואת בגדיו ואת בניו ואת בגדי בניו איתו, ויאמר משה אל אהרון ואל בניו, בשלו את הבשר פתח אוהל מועד, ושם תאכלו אותו ואת הלחם אשר בסל המילואים כאשר ציוויתי לאמור אהרון ובניו יאכלו, ונותר בבשר ובלחם באש תשרפו. ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים, עד יום ולא תימי מילואיכם, כי שבעת ימים ימלא את ידכם, כאשר עשה ביום הזה ציווה אדוני לעשות לכפר עליכם. ופתח אוהל מועד תשבו ימה ולילה שבעת ימים ושמרתם את משמרת אדוני ולא תמותו, כי כן צוויתי. ויעשה אהרון ובניו את כל הדברים אשר ציווה אדוני ביד משה.